Makopi. Acha. Laso kopine ke la arloso pinso si nangliphan joborjos ma mante nangli ning hanglo? Chiputhai avedetlo. Mane alang ta lapu nangchingki lemlem asi neli ta ludundetlo. Parke alang nangpulo, neke ahokpet aphansi nangmatha. Ne nangchekak ke, e mo lam le pholok, ki pholok ta ne nangchepondetji. Pusi alang kaita nangthanbom, nangthanbomlo. Ne pulo, chingki nangnelo, chekak nang, chingki nangnelo pu nang arlosomar lang apot. Arloso korjang chingki ra, piso enon, chingki nangnelo pu pon ke alang kroikre. Nangne, ne nangphan ne ahokpet si ne ning nang-edok. Neke nang iri re, nang sarpimar seta ne nangchekak ke. Mo lam le pholok seta neke nang iri re pusi nangkepu, ne nangcheponji pusi nangkepu. Aphi-an abang ke pilo kepu ke pinso ke? Non abang ke nangchobai kangdetlo. Ke nangli pilo matha pu ke? Nangli hem asor do, somar do. Somar do. Thangta matha thekthedetlo neli ke. To neli rong asar Ram Terang arong pen neli abirta pulo, Khoi Terang neli men ke GB. Lasi neli rong lasonsi ahomoisa nangdokoklo. Athema pima, bangso Rongphar hem, Diben Rongphar apiso, Kropi. Labangso oso nelitum batai batai ta nelitum than ta thanbomlo ta neli ta neli lam arjuji. Lapen neliphan ke oso tenten asonsi nangmandet amat neliphan nemahang nanglangplotlo. Tame nelitum thanbom ta arjuji tame alangli kematha ot-e ador desonsi dobomlo. Tame tove ajo kangting angbong ke, patumi nangve ajo kangting angbong ke, risomar atum keton kelang asasemsi do ma keji dama dhora puri loklo ma thupang chingkir het mat, oso, alangtum aphan nep longcheklo lasi. Kenep kangnanglo neli hem achatai alongsi, nujok alongsi nelitum kok-ik donglo. Nelitum neli langlerok pen angbong ke neli pathengthe pachokche. Sitame toda Mohila Committee atum aphansi nelitum jonai thulo. Nanglitum nai ning sai pino neli ke ningje-ik the, lapen ako ingsai thekthe pusi neli alangtum aphansi jailo. Lasi alanglitum vangsi alangtumsi ingsai ponlo, alanglitum abang pulo, Pinso, ame, ili Arleng Hijan ma? Arleng Hijan kali bang aso. Amen chini ma nangli? Amen kemen ke ho. Ini dulu. Aso, sarbura amen ke Indo Bora pu. Indo Bora. Aso, aso. Abang pu amen abang chinine ma? Manjit. Oi. Lasi alanglitum lason chomatha ajoine masi neli pathengthe pachokche aphi ke. La, arloso abang ke, pine ma, Koryang lang ma, oh, manse. Kalilo, asopo inutlo. Onima Kropi. Ye hem si kalilo. Rongphar hem. Rongphar hem. Diben Rongphar. Apenan abang ave ma? Apenan abang ha Kamchong damji. Hyderabad. Lason tha nonsi first time lang kecheng lang ma, mante aphrang aphrang pen? Aphrang aphrang ta batai dopiklo. Amatsi ka dhora puri indi masi tove abang dhora puri lang masi netum ne cheklo. Masi tove abang sai pilo. Mohila atum ko, mohila atum ko. La mohila atum si nangkangsai dun lo. Oh, mohila atum kangsai thulo. Hello, amen kusu. Nilip Baro pensi nangkangsai pilo. Alangtum kangsai ke koson jalo? Alanglitum pulo neli. Achian po pu ajat tong kangsai pilo ma mante adai areng lapuson jasi pine lo? Adai areng mane pachi-endet pu pulo ma la pinso abang ponpe pu jalo, arloso abang ke dunpo pulo, pinso abang ponpe pu jalo. Lasi adai areng hangtang ho. Sur, 5 lakh puni ko-an ne poisa hang pu ko-an pen nong chirai nelitum aphan thang khobor nangpipe. Nelitum aphan nangthanthe. Neta meno na ke kitok alo anta nelitum aphan, labangso alo ta nelitum aphan receipt nangpipe. Alo nangtekang ke. Kachechak lason ta hamuk ta huba ta nelitum aphan nangthanthe. Li rong arlo pina pusi nalsi nangli ahin pen pilo puji ke latum aphan ke non ni doteng padobom mang patong pu ma mante, chak chelo patong pu ma, ma nanglitum pen decision dak rong pen decision pilo na? Neli rong abang ke neli ke labangso oso pi aphan ke neli ke dak pen chak chelo. Abatai batai aphong aphong lo khobor kelong ke ta dhora puri indi masi arju arju longbomlo. Tame inut chot the theklong de. Tame non theklonglo ra theklong non bang neplo ingnanglo, neli hem thiko angbongsi lason achatai alongsi amei meeting padokoklo apot neli ke song ke therak ani. Apotsi neli ke lason ke ningje ta ningjever thekthe. Aka meeting lam padover thekthe lason ke si. Neli ke labang aphrang upai avelo neli ke. Hala asar pisa pra atum pachepon pachepon nang. Cheponpe ha padam ning padam neli la rat, sorkar pen ta mo police angno ta neli kethan daklo laso alam ke. Ante hala non kedora bom apinso, hala so amen pu me-ong ke? Deven Rongphar. Deven Rongphar la alangli ke non ke alangli ta hadak pen ma mante pilo phone korilo ha biling binoi pu nangpu rong ta. Receive selo hala ta. Ha kechongda hi dola non ta. Hyderabad kechongda ta. Si kehangdun. Kehangdun. Kehangpidun pu jalo. Kehangpidun pu jalo bon neli ta thang khobor longle neli ta aphi abang lason ta ho pusi ta o bon belo karjulo. Lasi aphi pi arjulo, kopi apoisa lon ta nangtum labangso poisa ke enung pula. O lake adai areng. Lo oso aphan ke pacharli ya jaji aphan. Pu hini aphan nangthan ke, women aphan ta. Ya, pinso non nahi dolo. Apinso abang police atum pon, dak pen pon-etlo pu. Kolo la. Lila choklem apinso he. He, enlo pu. Kenep long apinso. Ha, police atum pon-etlo. Police atum pon. Oh. Pilo la, law and order atum chingsai pu la pu. He, ma. Koson ni labang nelitum aphan than kang ke. Police atum dak pen pon-et. We are hiring our financial advisor, development officer. Be part of our team. Flexibility, professional growth, good paycheck. For more details, call on 9957765530 and 9365872336. Send your CV to Kotak Mahindra Life Insurance, Diphu Branch, Town Outpost, Municipal Board Complex, Main Market.